Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tutkalsız ve borakssız gerçek slime yapımını göstereceğim. Yapacağımız slime şuna benzeyecek. Evet. Çıkarıyorum. Tabii ben az miktarda oje kullandığım için bu kadar oldu. Böyle kopan bir şey. Slime'a pek benzemiyor ama başka ad bulamadığım için maalesef slime demek zorunda kalıyorum. Sadece slime'dan tek bir farkı var. O da uzamaması. Yoksa slime'la tıpatıp aynı. Şimdi yapılışına geçelim. Bize gereken malzemeler herhangi bir yağ, bir kap, karıştırmak için işte bir kap, ondan sonra bir çubuk ve oje. Ben beyaz yapacağım için beyaz oje kullanacağım. Evet. Ojemden az miktarda katıyorum. Bu sizin kararınıza bağlı tabii ne kadar katmak. Evet arkadaşlar, az miktarda da zeytinyağı getirdim. Şimdi katıyorum içine biraz. Ben göz kararı katıyorum. Bir kalemin arkasıyla da karıştırıyorum. Zaten hemen olacak, katılaşacak. Zaten ojenin de uçucu bir şey olduğu için, yani oje çok çabuk uçan bir şey olduğu için hemen katılaşacaktır bu sayede. O yüzden o yönden de iyi oluyor. İçine biraz daha zeytinyağı katıyorum. Döküldü. Peçete göstereyim. Neyse şimdilik bir karıştırayım, sonra peçeteyle onu silerim. Yalnız arkadaşlar bence deneyin derim. Çünkü ben yaptım, gerçekten çok güzel oluyor. Fakat ellerinizi lütfen yıkayın. Çünkü yani bitlenebilirsiniz bu yağ sayesinde. Böyle kötü sonuçlar yapabilirsiniz yani kendinize. Şimdi zeytinyağını bir kaba, kalanını boşaltıyorum. Şöyle bir görüntü oldu. Şu an tam olmadı tabii ki de. Dibinde kalan zeytinyağı ile birlikte birleştirmeye çalışacağım. Burada arkadaşlar oje hem tutkalı yerine hem de katılaştırmaya giriyor. Zeytinyağı da onun daha fazla katılaşmasına yardımcı oluyor. Öyle diyeyim. Fakat ben sıçradı masamı mahvedeceğim. Zaten daha demin videoyu çekmeden önce durdurduktan sonra şurayı zaten mahvettim. Oturayım derken sefaya. Neyse. Birazcık bekletin derim. Çünkü daha iyi oluyor. Bu arada gözünüzü çok fazla yaklaştırmayın. Çünkü çok tuhaf bir gözünüz acıyor. Şimdi eleyeceğim. Ya daha sonra işte bekledikten sonra bunun gibi oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bununla birlikte birleştireceğim bunu. Birazcık daha mı zeytinyağı katsaydım, ne yapsaydım? Ben bu aralar gerçekten çok sakarım. Birazcık zeytinyağı batırıyorum. Oynaya oynaya zaten bunun kıvamı gelecek. Evet, oldu. Bitti.
İkisini birleştirdim. Sadece rengi açıldı. Çoğalma gibi ben bir şey göremedim açıkçası. Çünkü çoğu elimde kaldı. Yani. Şimdi ben buraları hemen temizleyip geliyorum. Hatta açık kalsın video çünkü ellerim pis olduğu için. Ellerimi önce bir yıkamam gerekiyor. Uf. Video çıkılacak ama artık yapacağım bir şey yok. Evet arkadaşlar. Şimdi buraları elimi yıkadım. Tabii elimdeki ojeler geçmiş diyemem yani. Çünkü tam olarak geçmedi. Hem vakit olarak kayıp olmasın diye kamerada. 6 dakika olmuş. Geri kalanını çöpe atabilirsiniz. Benim gibi. Yani şu tabii ki de slime kalacak. Ki önerir miyim? Bence bir deneyin derim ama sonradan hep böyle önermem yani. Çünkü her yer çok çabuk batıyor. Şimdi elleyeceğim. Şöyle birazcık çıkaracağım ama. Şöyle. Simle benim morda yapmıştım işte de ilk gösterdiğimdeki. Böyle kopuyor. Böyle oldu yani. Dediğim gibi çok fazla önermem çünkü tam slime'dan işte dediğim gibi farkları var ama yani slime oynarsanız daha iyi olur. Hem daha kalıcı. Ama bu oje olduğu için çok çabuk kuruyabilir. Birazcık şaşırıyorum ama artık. Oynadıktan sonra dediğim gibi ellerinizi yıkamanızı tercih ederim. Yani böyle oldu. Başka türlü de zaten boraksız ve tutkalsız yapılacağını pek sanmıyorum. Ama ben eğer boraksız ve tutkalsız bulursam elbette yapacağım. İnternette araştıracağım. Ve yapıp internete koyacağım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar. Ellerim mahvoldu. Şöyle göstereyim. Kim görünüyor mu acaba kamerada? Göremiyorum ama neyse. Şimdi yani iyi oldu sayılır. Güzel. Ama sıraya koymayın. Yani sıra dediğimde masanıza koymayın. Yani masanıza koyup oynamayın derim. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz beğenme tuşuna videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız ise abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.